Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. A ni thum ni dong hong tonpih biak Pasian minthanna le ukzawhna pahtawina khempeuh nei tawntung ta hen. Khaguai, tuni zingsang in ah Topan hun khat hong gelsak kik ahih manin ah, Pasian kammal i gen ma in ah, Pasian in ah sia dinmun panin ah hong puahphat kik ahi i sanggamte tung panin ah teci panna ngai ding i hih manin ah, Pa Khai khutbetna tawh muak ziahziah ni. Pa Khai pen Atlanta panin ah hong pai Pa Khai hi. Aman teci hong pang ding a, ama teci panna tungtawnin i nuntakna kipuahphat sawm ngiat ding hi hang. Amen. A masa in hih banga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian le hih a siate zong a, pawlpi upate zong a, kuamah peuh tungah lungdam ko masa ing ci-in pulak nuam ing. Tua ciang kei Atlanta pan, den a siapa hong gensa mah pa, Atlanta pan hi in ah, Atlanta pan hi teng a Tulsa maw, Tulsa paito in hong gento samsam lel ning in ah, in Tulsa Sia Nang kiangah ki-ap ci phot ni. Bang hiam cih leh tua ka ki-apna thu tun hong gen ning. Kei pen Atlanta ko, i biakna min kibang maw? Ko zong ZCC ahi hang, ko a bel Zo Christian Church, Noah pen, ci mai ni, a tu kau kibang ci ni in ah. Kei pen tua tengah ka pawlpi sungah bangmah ka hih loh hang, pawlpi upa khat hi nong ka hi ve. Zawzen maw? Hih tengah tua dan khawng i om diam bel thei lo maw? Kei ka cihna hi maw? Hih in ka cih nopna, pawlpi upa hi in ah, ahi hang Pasian na zong sem, leitung na zong sem. Pasian thu zong ngai, dawimangpa thu zong ngai. Khuah hi lian maw? Ka nuntakna pen mun nih ah khensat kah. Leitung lamah la om veve, Pasian na la sem kawm. Ka cih ciang bel Pasian na sem ci-a, a gospel dan le a hua ci zuahzuah hi lo in ah, biakna lamah ka cih ciang pawlpi sungah panmun khat len hi nong ka hi ve. In panmun len kawmkawmpi mah zu dawn simsim. Bang gen ngam ka hiam cih leh, a nungta Pasian bia i ci-a, Pasian kikhem thei lo i ci-a, i gamtatna teng a pulak dia Pasian hong deih ngiat i ci-a, tu hi teng hong pai hi ing. In mi muhna bel mi hoih dana kiom thei maw, ei mihing ei cianga. Hansawngna sura luailuai li maw, ahi hang Pasian mai-ah kineihna pen Pasian in deih ngiat lo. Hong mu, hong tel Pasian hi ziau. Zu i duh mahmah, zi khete ta sungah i koih sim, i zi na leng, i ta na leng a theih loh i dawn pen hong mu Pasian om vaw. Ahi hang tua dan dinmun i kitheih ciang, ei le ei bangci dia, ei le ei kikhem cih thadah, aw hong bawl, ei hong siam i Pasian khem hi ta zen kai maw cih khat veivei ka lungsim bei e maw. Ahi hang hanciam, zu ngawl i ci, ngawl zo lo. In hanciam ka leitung ci le sa tawh hanciam kha kua bang ngawl. Ahi hang khat veivei accident kik, accident ka cih ciang lawmten, lawm tua dan tua dan hi vaw cin, kam khat khawng dawnsak, tua pan kipan kik, dawn sim kik, dawn lo kik, dawn sim kik. Ahi hang hih dan tawh ka nuntakna kingaihsun in ah, in tua Sia Nang kiang kong ka pai ma deuh June kha, sorry, February 24, 25 khawngah zu pen ka lawmpa khat in a limci mahmah hong lei e. Inn ah hong pai in ah, a mi tawh deih tak a hih. Siang gen ziau ni maw. A mi tawh deih tak a hih sitset in ah zan nai 6 kikhop mat khit ciang a dawn, ka inn uh a dawn hi lai ka hi ve. Biakinn kikhawm, inn ah ciah, kuaman mu nawn lo, kuaman zong mu lo. Ka inn uh ah ka lawmpa hong it mahmah ci mai ni maw. Dawimangpa khut sungah ka inn, ka hong it mahmah hi ziau. In zu hong tawi khiu tua dawn in ah, tua nitak a Pasian in ah bangzah a dan hong pia ken hong thei lo. In zan thapai a ciak, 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 ciak ta. Zan a lawmten phone sung khawng a hih dan a hong kihopih a cih, tua zan a sen nai mahmah ta kei zong maw. Ahi hang kei le kei kitel lo. Tua zan ka zan thapai a ka paupau, ka phunphun zong ken thei kha lo. Zing ciang ka zi in ah, ka zi a mit khua, a mit na na bawk le lai in, bai a ci. Nang U Khai aw, tu zan nang bang hang tua dan hi ci mawk na hiam, na kithei bek na hong ci. Ken thei kha lo. In, tua ciang ka lungsim bei. In, tua ciang tawm hong gen nuam ing ei, ka nuntakna. Kei pen, Hih Georgia kong tun ma, hih USA Atlanta ka tun ma, Malaysia khawng, hua India gam khawngah in cih dan khawngah sum pen deih lua. Hauh ding cih khawng ka vision hi ngiat, uk ngiat. Hau ding, mi a tawh kibang lo a nungta ngiat ding. Mi tungah tuang ding. Ka khangual a thuna Malaysia le zong huida khawng hi lo ding. Hi sa hi ve. Mehkang. Ai kei le sen lai en ding na. Meh khawng hi zia zia. Kei uk dan maw. Kei biza. In khanglam khawng a zangkua ka sangkah lai zong ka iante khawng ka kawlte khawng zong tampi tak tawh sangkah khawng. Kei pau thei vet lo. Ai a pau teitei. Bang pau na kawl pau kon tel lo cih san. Beh ya ma le khamtung ma tawh hi lai lai ma. Ka cih nop dah. I lungsim khat tua dan hi velvel e. Kei dan. In hau leng, pil leng, neih leng. Pasian, bang ciah, leitungah a lungnuam mahmah dingah kei le kei kingaihsun kha. In Pasian in thupha hong piana, Zogam pan Malaysia ah ka ut dan pet mah a, kaihfan ah sifu maw aksa sat piang koih. Khasum zong a hoih pen i lungkim hia, i lungkim lo. Malaysia pan USA tung leng ka lungnuam inteh cih ngaihsutna tawh Malaysia pan USA ka innkuan uh a pai kitung. Lungnuam tuan lo. Apartment a om dildel. Pasian in thupha hong pia leuleu in ah apartment pan a inn khat pei aw bang pia. I lung a nuam hia? Nuam tuan lo. Mawtaw bil nei lo, inn bil nei lo. Koi ah lungnopna? Nidang a ka ut mahmah. Hih USA khawng inn khawng neih ziau ding, mawtaw khawng i ut dandan tuang ziau ding in ah a lungnuam ning i kisak. Kilungnuam lo hi a guai. Bang hang, a nungta Pasian tawh kop kha lo i cia tua in hong lungnuamsak thei ngai lo ahi ve. Amen. Hih leitung nate, hih sum le pai, hih dollar a teng, hih dollar billion, million, trillion i neih hang Pasian tawh i kop kei leh lungnopna om ngiat lo hi ei. A telsiam ding Topa mimal khat tek thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh tua dan a thupha ka san ciang ken amah tawh meh kop kha lo in leitung den a ka ci, leitung nopsakna tawh khuah, khuah zom, hih lamah Pasian, hih lamah sat, leitung nopna, tua dan a pai kai cia lungnopna zong, zu dawn, gen ni, night club pai, casino pai, lungnop pai, met, nuam, tua sung ciang lian, inn ciah, i zu veng, zingsang khang lo, i lungnuam lo. Tua lungnopna deih ngiat ta maw? In tu nung kha ka cih February kha 24, 25 tua dan a Pasian hong hopih nuam ta. In zan a hai paupau, hai ciakciak ta. A zing ciang ka lawmnu'n tua dong cin ah, a tua ni lian kekkek ma, ni 26 February 26 ma, ka pawlpi sia, January 26 ni ah, ka Sunday school siamate ka inn hong hawh sese. Amau a phone download ding pen ka tapa kiangah amau iPhone a thak khat lei in ah, ka tapa in hih thei cia. Tua hong hawh in ah, in ken zong thei lo. Bang hi sia nang thu zong thei lo. Siang ken. Sia nang kua hi a cih khong thei vet lo. Ai-a Pasian in ka sia, ka Sunday school siamah nu na lawng in ah, amah nung gen in, Singbawipa hong ci maw, kei bel ka hong mel thei tan ci. Singbawipa aw, tua dan, tua dan khat om in ah, sia nang a kici, sia nang lo hi in ah, amau tua dan Pasian nasem hi in ah, tua dante a vei mahmah hi cih khong gen cia. Ka lungsim phok cia kihong ziau ve. Ut mai ngei tua dan hi leh ci. Ka lawmnu kiangah, e ho lo, lawm aw, tuni bel piang thei kei in ah, zing ciang kithawi ni, i tanu zong, ni li ni, i tanu zong sang, ken va la to ning in ah, a sang tuah zong ngak nawn se kei ni in ah, kithawi semsem ni, tua ciang paito sawh ni ci. Ka lawmnu song phiat phiat nei ziau maw. Nidang khawng a Pasian thugen cih khawng a gen ma pek a, a Lai Siangtho sim pan a tawpna ding ken thei khol hi lai ka hi ve. Vial mahmah. Ka cihnopna, lai Pasian thu pen hih a thei lo kuamah om nawn lo maw? I vekpi a i theih, i suah ma zong i theih khitsa hi lai ve. Ai-a tua gupkhiatna taktak, kei si leng koi mun tung ding. Song phiatphiat, kikhia ngam lo tek. Um mah hang, mi muhna maw? Kap mah hang, Mi muhna a kilawm maw? Pasian muhna i lungsim maw? Mi khem i maw? Pasian khem maw? Ei le ei khat takin kithei hang. Pasian mai-ah thuman i gen lai le mi mai-ah thu i gen kibang ngei lo. Pasian in i lungsim en, mi in Kawlte pau le a pawian maw? Kineihna. Tun thu um khawng a thu dan a, Pasian thu pawlkhat in Pasian thu pen gen citak a gen in ah, a lungsim pen kawi citak a kawi cih khawm thei se hi. Takpi a, a yak tuate maw, a um lo ci o, um lua, biakpiakna khawng hat lua, thunget khawng hat lua. A hiang tua itna, tua Jesu itna, tua Jesu tawh kimuh hamphatna, tua Jesu hong hotkhiatna, tua Jesu tawh ni khat ni ciang thokik hi cih upna a nei taktak te tua dan hi dek lo ahi ve. Sia nang taw dan maw, sia nang no taw dan ci ni. Tua dante khawng mah Pasian zahtak bang, ei pawlkhat leuleu ciangah piangthak in ah zudawn khawng, khaini muam khawng, zatep khawng inn ah hawh ding hong deih lo hi phot mah lam. Pasian in maw, midikte hong pai hi zenzen lo cih Lai Siangtho sungah maw, mimawhte, mi gina lote, mi simmawh ding, mi pampaih, mi deih loh teng, mi nuaisiah teng, tuate a ding hong pai ahi na. Tua Pasian tawh kei tuni kimkhai ban hampha kisa ing. Amen. Tua ciangin ah, hong gen to suang ni lah. Tua 26 ni kei a, January 26 ni hong paito in ah, Tulsa 27 ni, 26 ni mah tung in ah 27 ni zingsang ciang, sorry, 27 ni Tulsa tung, zingsang a tung. Tua ciang 27 ni mah, 28 ni siapa tawh kimu. Siapa tawh kimu in ah, nai 1 khawng ahi tam maw. Hin, Pasian thu hong kuppih ziau. Pakai nang bang ci, bang hang a hong pai ci. Ka mel hong en in ah, nang a sia dan lo maw ci. Zu mel lo nong e kei maw. Pian in ah. Kei pen kei ciang, zu ka dan hang Kawlte pau le, phit a lum ni ta vui leuleu. Ut lo. Ka dawn, ka dawn, ka kham, ka kham in, kei mi muhna kha zu dawn cih ta, ut lo se kei ve. Kineih siam mahmah. Tua pen lauhuai hi guai. Tua dante pawl maw, eite pawl pawl maw. Thu ngen in ah, min um dan in, ai a i lungsim in um vet lo cihte pawl, a lauhuai lua. Zu ne mahmah na mi muhna a ne lo dan a om khiukhiau cih khawng maw. Pasian deih lo pen tua e. Pasian i huat pen maw. Tua sa i hihna bangbang tawh Pasian kiang zuan lel ding maw. Topa kei bangmah hi keng. Topa aw ken hih zo nawn vet keng. Sum le pai tawh, neih le lam tawh, hoihna tawh, ken nang zong zo vet keng. Ken hih thei nei keng cia. Kiniamkhiat tak le kiphah taka i hih le Pasian in tua pen man lian hi vaw. Nidang a gospel paite khawng inn ah an ne a uah zosai khawng tutpih thu genpih. Ka lungsim ah nong gen sese uh ken no sang tel zaw veng ci se kei ve ka lungsim ah maw. Amau kiang bel ci ngam lo sam maw. Ka cih nop tua pet dawimangpa kihihsakna maw. Kiphaksakna lungtang guan hi na. Tua ei le ei kithei lo in. A hiang a nungta Pasian i theih taktak ciang tuate khawng, wow, khial luai ngei Topa. Wow, nak khelh i ngei maw Topa. Ka mawhna hizah lian maw. Kei hizah pia gina lo bang nong i sese. Ni khat lai-in ah nang zong ken hong taisan, tun ken nang zong nang hong sang, nak hoih ci maw Topa cin, ka khitui luang hi tua ni-a, Sani ni, zingsang cia, ka khitui luang ziahziah, ka khitui luang Tulsa, sia nangte biak, ka khitui luang tua dan peuhmah. Sum tawh kicial dih leh hi thei ngiat lo. A hiang Pasian hong lawn ciang i lungsim teng tam kha ma. En, Topa hong zuan i ngei, Topa hong hi thei nawn vet kei ngei i cih ciang Pasian in ah hong it luai ciangah hong man lianin tua Kha Siangtho i sungah hong guansuk hi ziau ahi ve. Tua val a hamphatna, tua val a nopna, leitung vantung ah zong om nai lo tua i nopna maw. A hiang ni khat ni ciang Topa hong pai ding, tua ciangin ah Jesu tawh tawntung nuntakna i op ciang tua nopna sangah zong a nasia zaw nopna tawh eite kum tawh na mang ding cih upna i neih ding zong tua hong hanthawn nuam ing. In ah, in sia nang tawh ka kimu ni-a sia nang i Lai Siangtho mun nih hong pia na, tua zong sim kawm pah ning maw. Kei ka lungtang sungah nidanga zong kisimsim a hiang, Pasian ka zot ni, Pasian ka zon taktak ciang tua Lai Siangtho in nidang zaza napin a khiatna zong tel khol lo maw. Sim hi ziau. Tua ni ciang ngaihsutna lunglut taka tua Lai Siangtho ka sim ciang, aw Topa nong itna hizah maw, aw Topa nong itna thupi mah si e cih ka lungsim hong su ngeungeu ci ni maw. In Late 51 tang 5na, a khialsan ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai tunga kipan a mawhsa ka hi hi ci lian e. In tua dan ciah bangzah ta eite i kihoihsak hang, bangzah ta den zana siapa i sermon dana bangzah taka thukham i zui a, bangzah taka Pasian mai, leitung mai-ah dik i kisak a, bangzah ta hoih i kisak, bangzah ta sawma khat i man zonga, bangzah ta biakinn ah antang thungen i paipai zonga, tua a mawhsa i hih lam pen kitel lo i hi tam? Kitel veve napin tua i mawhna a koi cianana hing kik cih tel lo i tam cih khat ka lungsim hong su lian. In siapa in tua pen kei dena ka cih dana biakinn sung khawngah tua dana om ina pawlpi upa kuaman zong ka zu ne zong thei khol kei. Ka pastor pan zong thei lo. Zu ne lo dan mah hong tuat lel maw. Ka cih samang biakinn sung khawngah zu nam phang kha pai ngai lo sam e kei maw. Ka cih nopna a yak Pasian muhna bel kam kha i dawn leh thawlza i dawn pen a kibang khin maw, mawhna. In mihing in tua dana i mawhsa cih khawng ngaihsun kei bang khat veivei tua dana mawh khin veve ka cia mawh vet ning cih khawng ka lungsim om thei zel e. In tua pen Lai Siangtho ka tel lo man Pasian kammal i a wara a yata a nitara tua a thuthukna tel lo ka cia khat veivei sopia cia tua dana koih ziauziau thei se. Ina siana Lai Siangtho mun khawng san kik ina tua pen Kolose a lian 3 a neu 3na uh ci kik leu Pasian i kammal hoih ka sak mah. Note a si khinsa na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi hong ci leh hong ci kik sese maw. In dena i mawhna teng khempeuh i Topa Jesu hong sih khit cianga i Topa Jesu in Calvary tungah ei mawhna teng tawh hong sikhawm, amah tawh thuakkhawm ei cia tua thu ka theih ni a kipan ka mawhna teng Pasian mai-ah siang kisel cip a om khia cia tun Pasian tapa takpi, Pasian mi, Pasian teel, Pasian in a tapa cih ciaptehna hong pia cih January 28 ni, Friday nitak nai 4 le minute 40 khawng i tam maw. Tua a kipan ka lungsim nakpi taka kihong ina, nakpi taka ka zonzon lungnopna tua ni a kipan ngah ing. Topa minthanna ngah ta heh. Mailamah i zong, tuzan mahmah i zong, den ciang mahmah zong tua dan a kiselsim lungtang khawng i om khak zenna le Pasian in i vekin hong lawngkim tek hen la, ama i ta i hihna hong telkim sak ciat ta hen cih tua hong pulak nuam hi. Lungdam.